Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан айыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къобан районну администрациясыны башчысы озгъан джылда этилген ишлени юсюнден элчилени аллында кесини отчёт докладын окъуду. Дружба элни муслиман джамагъаты эртте ишленнген межгит тарлыкъ этгени себепли джангы межгитни мекямын ишлеуюн башлады. Къарачай шахар округну мэри джыйылгъан миллетни аллында шахарны ариулугъун, кирсизлигин сакълауну юсю бла этиллик ишлени белгиледи. Тиширыуланы буруннгу кийимлери бюгюннгю джашауубузда къалай хайырланыргъа боллугъуну юсюнден кёргюзюу болду. Къобан районну администрациясыны башчысы Чомаланы Магомет джыйылгъан миллетни аллында озгъан джылда проект программала бла белгиленнген ишлени толтургъанларыны юсюнден, быйыл джылда этиллик ишлени юсюнден кесини отчёт докладын окъуду. Андан бу репортажыбызгъа къарагъыз. Къобан районну аралыгъы Кавказский посёлокну джарыкълыкъ юйюне кёп адам джыйылгъан эди. Аланы арасында районда урунуун джигерлери, джерчиликде, малчылыкъда атларын махтау бла айтдыргъан адамла, окъууда, сабийлеге терен билим бериуде да кёп джылланы ишлеген устазла, саулукъ сакълауну, законну, джорукъну сакълауну, дагъыда башха санагъатлада ишлегенле, республиканы правительствосундан, министерстволадан келген келечиле да бар эдиле. Къобан районну башчысы Чомаланы Магомет озгъан джылда кёп къыйынлыкъ келтирсе да коронавирус ауруу, къолларындан келгенча кёп тюрлю ишлени этерге джетишгендиле деп айтды кесини докладында. Школлагъа ремонт этилгенди, спортзалла ишлегендиле. Районда юч «Точка роста» деген класслада сабийле терен билим аладыла. Эм къыйыны, озгъан джылда окъуу джыл башланнганында сабийлеге джылы ушхуур берирча мадарланы къурау болгъаныча этди Чомаланы. Аланы къысха заманны ичинде ишлерин баджаргъандыла. Уллу Хорламны 75 джыллыгъына аталып, «Сад памяти» деп, 1172 терек орнатылгъанды. Аллай бир адам бу райондан къазауатха кетип, джигитлеча сермешгенди. Бюгюнлюкде 14 ветерандан къуру джетиси сау къалгъанды. Школладан сабийле барып, аланы кереклилерине къарагъанлай турадыла. Ауругъан адамланы саулукъларын багъарча юч джангы медицина пункт этилгенди. Алада бюгюн вакцинация этилинеди адамлагъа. Биз Чомаланы Магометге тюбеп къысха хапар сордукъ. Ётген джыл къыйын джыл болду. Барыбыз да билебиз да, бу ауруу бла, коронавирус бла бир да къыйын джыл болду. Къыйын джыл болгъанлыкъгъа, джаз бошалгъанлай, июнь ай бла июль айда ол сагъатда башланнган эди джумушларыбыз, не этип, анга дери джумушларыбызгъа къараялмай тургъан эдик. Андан ары ол берилген кёзюуню заманына, школгъа хазырланыргъа, джолланы, мекямланы ишлерге, барысына да къысха заман болгъан эди. Ол къысха заманны ичинде ол берилген планланы этерге кюрешгенбиз. Бюгюн аны юсюнден хапар айтырыкъбыз. Андан ары уже кесибиз да къарап, родительле да эс бёлюп, саулай управленияларына задание берилгенди. Ол берилген ишни, этилген ишлени ма бюгюн биринчи ол джылгъа отчёту, эндиги джылгъа не зат, аллыбызда не зат джумушларыбыз барды, анга да оноу этерикбиз. Чомаланы Магомет быйыл джылгъа кёп иш этиллигин да айтды. Проект программала бла эллеге айбатлыкъ салыуда энтда кёп иш этилликди. Магомет озгъан джыл къыйын болса да, уруннган адамланы этген ишлерине багъа бериуге унутмагъанды. Аланы правительствону, парламентни, кесини атындан да махтау грамоталагъа тыйыншлы кёргенди. Медицинада, законну, джорукъну сакълауда, школланы устазларына, кърал ишледе уруннганлагъа бюсюреу къагъытла берди. Аны бла биргелей, келгенле белгили джырчыланы, джырчы коллективлени чакъырып, концертге къарадыла. Чотчаланы Ахмат, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла». Алгъаракъ джыллада ишленнген Дружба элни межгити бусагъатда джума кюнде, оразада, Къурманда джыйылгъан миллетге тарлыкъ этгени себепли, джангы межгитни мекямын ишлерге деп джер айырдыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Алгъаракъ заманда Дружба элни имамы Катчилалы Ибрахим хаджини тилеги бла джангы межгит ишлерге деп джер алыннган эди. Джазны джылы кюнлери келгени бла Къарачай-Черкесияны муслиманларыны дин идарасыны оноуу бла ол джерде Аллахны мекямын ишлеуню аллын башларгъа деб кёб адам келген эди. Аланы арасында республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи, Къобан районну администрациясыны башчысы Чомаланы Магомет, эллени имамлары, хаджиле, республиканы басма бла миллет ишлерини министрини заместители Хубийланы Ислам хаджи, Дружба элни имамы Семенланы Хасан хаджи, дагъыда башхала кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Ишни аллын башлай Къарачай-Черкесияны муфтийи дуа окъуду эмда анга уллу багъа бериб сёлешди. Муну юсюнден межгит ишлениб, ичи толгъандан башланнган эди муну хапары, уллуракъ этерге керекбиз деб. Аны джаяйыкъ, уллуракъ этейик деб. Сора артда угъай, башха джер алыб, алайда этербиз деб, алай неме этген эдик, умут этген эдик. Ма аны башлагъан сагъатда да кёб умут этген эдик. Къайдам, анга да айтайыкъ, мынга да айтайыкъ, болушурла, этерле деб. Ол бары да не ючюн неме этилинеди? Былай иблис кесек неме этеди да адамгъа, айталлыкъмыса, къалай этериксе деб къоркъутхан этеди адамны. Акъыллы этиб, къоркъуб, алай этиб турсанг, ол сагъатда джукъ да этилинмей къалыб кетеди. Ол алай болмай, ма бусагъатда башлагъанларында Аллах разы болсун джамагъатха. Иншаллах, муну барын да этерикди, джарашдыргъан да этерикле. Сора этиб бошасала, Ибрахим хаджини атын да атаб, ма бу межгитге. Иншаллах, кёб турмайын ичине кириб, намаз этиб башларча Аллах ол насыбны берсин. Бу межгитни мекямы бек уллу боллукъду. Кеси да ислам дин чыкъгъан джерледе ишленнген межгитлени бирине ушарыкъды. Аны себебли межгитни адамла кеслерини къыйынларына ишлетирикле. Анга кесини юлюшюн Къобан артелини коллективи да болушлукъ этерикди. Аллах буюрса, болушургъа деб турабыз. Ол бир межгитге да Ибрахим хаджи джандетли болсун, аны заманында да къолубуздан келген бла болуша эдик. Аллах буюрса, Али хаджи бла да сёлешиб турабыз. Талай стройматериалгъа биз да ачха тёлерге деб, алай оноулашханбыз. Аллах буюрса, биз айтханбыз, бизден джукъ болушлукъ керек болса, бир кюнню да огъай демейин, не айтханларына да хо деб болушуб турургъа дегенбиз. Къобан районну администрациясыны тамадасы Чомаланы Магомет да кесини джюрек ыразылыгъын билдирди. Сентябрда келиб, къараб да кетген эдик былайына. Оноу да этиб, къалайгъа салсакъ таб боллукъду. Арлакъыракъ ма джаяйыкъ, аллына машина сюелир площадка ма этейик деб, кеси да ма былай, ма бу тёгерекге разы болгъан эди ол сагъатда, Аллах джандетли этсин. Техника сюелиб, уже ишни башларгъа хазыр болуб туралла. Аллах къууанч бла башлатсын ма бу джумушну. Ол мурат этиб, къарайыкъ бу джумушха, бу Аллахны юйюне биз да бир хайырыбыз кирсин деб тургъан, умут этиб тургъан джашлагъа Аллах аллай бир кюч берсин, аллай бир желание берсин бу джашауда джумушларын тындырырча. Райондан джетерикге биз да къарарыкъбыз. Барысы, ма былайгъа коммуникация этерге керек, суу, газ, барысы. Ала барысы бизни бойнубузда боллукъду. Аны разы болуб, аллай бир къууаныб этерикбиз. Былайгъа огъай деб айтырыкъ бир коммунальный служба да джокъду. Келиб, кеслери этиб, джумушну тындыргъан этерикле, Аллах айтса. Алай бюгюн ма бусагъатда биринчи ташны салгъан деб башлагъанча, Аллах айтыб, уже къурманлыкъ да этиб, открытиесине келирча, Аллах буюрсун. Республикада басма бла миллет ишлери министрини заместители Хубийланы Ислам хаджи быллай ишге къууаннганын айтды. Джаназысындан сора бери келген да этмегенем Ибрахим хаджи. Ауушхандан бери. Керти къыйын да тийди. Межгитни ичине да кирдим. Бек, бек излей эди ма былайда ариу межгит да ишлениб, парк да ишлениб, бу ёсюб келген джаш тёлю да ариу затха юрениб, динни терслигин таныб, деб хаман аны айтыб тура эди. Кеси сюйгенича, ма былайын да кеси бичген эди, джаратыб, ма былайда бир межгитибиз болса деб хаман айтханлай тура эди. Энди тюзюн айтыргъа, биз адамны, Къарачайда сёз барды, адам ёлмей бла кетмей, аны багъасын киши билмейди деб. Энди биз ол затланы сынайбыз. Ибрахим хаджи бюгюн кюнде бизге керек, керек адам эди. Алай Аллахны буйругъуна биз этер зат джокъ. Ибрахим хаджи барыбызгъа да юлгю болуб тургъан бир адам эди. Энди ма бу межгитни да, Аллах айтса, Ибрахим хаджини аты бла атаб, быллай бир деменгили межгит этерге деб оноуда эди. Энди бюгюн, Аллах разы болсун, Али хаджи да, ма бусагъатда бу межгитни имамы, башлаб, ма планын да салыб, муфтий да келиб, бисмилля деб башланнганды да бу ишге, Аллах кеси огъурун берсин. Быллай ашхы ишни башланнганына кёбле кеслерини ыразылыкъларын билдирдиле. Аллахны мекямын ишлеуню уллу магъанасы барды. Артыкъ да бек жаш тёлюню ариу халиге юйретиуде, ислам динни да кирсизлигин сакълауда. Цоцаланы Ахмат, Бердилени Расул, «Жангылыкъла». Къарачай шахарны тамадасы къуллукъгъа Доттуланы Асхатны жашы Альберт жангы кирсе да, шахарчыланы жашау болумларын игилендириуге уллу эс бёледи. Ол быйыл жылда къаллай ишлеге эс бёллюгюню юсюнден хапар айтханды. Анда Халкичланы Зумрат да болгъанды. Къарачай шахар Къарачайны жюрегиди. Бу ариу жерде кёп адам жашайды, кёп тюрлю миллетлени келечилери шохлукъда турадыла. Шахарыбыз жашнарча, жамагъаты иш орунлу болурча кёп кюрешедиле. Шахарны тамадасы Доттайланы Альберт миллетни аллында отчёт доклад этди. Шахарда биринчи барыбыз да ангыларгъа керек болгъан бир зат бар. Карачаевск къарачай миллетни орта шахарыды. Республикабыз бир болгъанлыкъгъа, Къарачайны чыкъгъан жери, жашагъан жери, кёп жашагъан жери былайыды. Историябыз да, культурабыз да былайдан чыкъгъанды, айтыргъа. Ол себепден аны ангылап, ма бу Карачаевск шахарны анга кёре жарашдырыргъа керекбиз. Шахар кеси аллына жарашмайды, шахар жарашыр ючюн ачха керекди. Ол себепден шахарны ишлетип, адамланы ишлетип, ишлер жерле къурап, аны бла ачха этерикбиз шахарда. Шахарны ариу этерге деп ол немебиз барды, ол сагъышыбыз. Ариу, эрши, аман юй ишлетирик тюлме шахарны ичинде. Адамла ишлерча, иш табарча, аллай предприятияла, къайдам, бизнесле этип кюреширикбиз. Былайны тамадасы Доттайланы Альберт башлагъан ишин тындырлыгъына бек ышанадыла адамла. Бусагъатда этген иши да, аллына салгъан, былай болса деп нюзюр этгени да, ала бизни шахарыбызгъа, Къарачай шахарыбызгъа бек жараулу тюрлениуле, бек жараулу ишле боллукъла деп, анга бек ышанабыз, ийнаннган да этебиз этгенине кёре. Хар не айтханы да, хар не жаны бла да ол этиллик ишлелле. Ишле, бир-бир ишле, аны къалай этерге боллукъду, муну къалай этерге боллукъду деп, алай айтханла да бола болурла. Алай а ишни башлагъан заманынгда эм бек кереклиси ол жюрегинг бла керти талпып, муну эталлыкъма деп иннетинг, экинчи, этерге арымайын, талмайын этерикме деп аллынга айланнганынг, и дагъыда аны ызындан сюелген адамла да анга ийнанып барырча. Ол да барды Альберт Асхатовичде. Жыйылыуда озгъан жылда къаллай ишле этилликлерини, адамлагъа къаллай таплыкъла боллугъуну юсюнден ушакъ барды. Эм баш затны адамлагъа иш орунла, экинчиси уа, шахарчыла былайдан кетмей, туугъан жерлеринде жашарча не тюрлю таплыкъла этерге излегенлерини юсюнден айтды Альберт. Дунияны эм ариу жерлерини бириди Домбай. Анда да кёп тюрлениуле боллугъун билдирди. Домбайда алайын жарашдырыргъа керекди. Алайда кёп зат ишленнгенди, ишлеген да этгенле, ну, жарашдырыргъа керекди. Жарашдыргъан адамланы ол кесини сагъышын этмей, бир кесек къралны сагъышын да этдирип, кимине жолну кенгертирге жер алып, кимине ишлерикге жер берип, терс ишлегенни, кимин къоркъутуп, кимин ачха бла уруп, алай этип, бир кесек алайын тюзетирге керекбиз. Алайгъа тышындан къонакъла да келирча, ала да разы болуп кетерча, былайда келип, игини кёрсе, ол да барып къалгъанлагъа хапар айтырыкъды. Анда гитдик, бери келликле. Хар турист ючюн биз кюреширге керекбиз, бери тартып. Ол Домбай бла кюреширикбиз. Миллет былайдан кетмей, былайда жашарча, алай этип, былайда иш да, жашау да иги этип кюреширикбиз, андан сора не этерикбиз. Къарачай шахар мындан ары да жашнарча, жамагъаты да биригип, тынчлыкъда жашарча, хар адам да иш орун табарча, кёп иш этер мураты барды былайны тамадасы Доттайланы Альбертни. Халкечлени Зумрат, Токъланы Рашид, Къарачай шахардан жангылыкъла. Хурметли жамагъат, энди уа хауа болумну юсюнден хапар айтабыз. Жазгъы жылы кюнле кеслерине орун ала башладыла. Бюгюн тамблада кюнле ачыкъ боллукъдула. Орта тергеу бла хауа 10-12 градусха дери жылынныкъды. Кечеле уа алкъын сууукъдула, 2-3 градусха дери тёбен тюшерикди. Таулада алкъа сууукъду, сууукъ аяз ёзенледен кетмейди. Хауа 1-2 градусха дери тёбен тюшюп, сууланы бузлатады. Черкесск шахарда кюн ачыкъды, орта тергеу бла хауаны джылылыгъы 12-14 градусха дери кётюрюллюкдю. Алай а ингири сууукъду, 2-3 градусха дери тёбен тюшерикди. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Республиканы ичинде коронавирус ауруу тохтай баргъаны кимге да ачыкъ болгъанды. Алай а ол кете баргъаны бла биргесине алкъын адамланы джашауларын да ала барады. Аны себепли вакцинация этилгенини юсюнден тохтаусуз хапар айтханлай турабыз. Николаевка элде орналгъан больницагъа кёпле келедиле вакцинацияны юсю бла. Мында врачлагъа кеслерин кёргюзгенден сора, не кеслерини эллерине барып, анда медпунктлада, не да алайда огъуна прививка этдирип кетедиле. Бу ишге уллу эс бёледи врач-терапевт Эбзеланы Джамиля бла районну баш медсестрасы Орусланы Асият. Прививка этген да этебиз, этген да этерикбиз, адамланы активно чакъыргъан да этебиз. Диспансерный учётда тургъан хронический ауруулары бла, те, кто не в обострении, барысын чакъырып, на данный момент къуру кесим элимде 80, 83 адамгъа прививка этген этгенме. Чакъырып, активно келтирип, этип, андан сора да къарап, юйлерине ашырабыз. Саулай районда да вакцинация иги барады. Адамла келедиле, кёбюсюнде джылы келген адамла келелле. Джаш адамла да бусагъатда уже проверять этип, къанда не болгъанларын, кёбюсю алай келелле. Вакцинация барады. Ма энди сизни кёлюгюзге келгенле, къоркъгъанла кёпдюле. Артха тартханла кёпдюле. Алагъа сиз ариу айтамысыз, къайдам, психолог затыгъыз да болуп? Барды, специалистлерибиз кеслери терапевтле, санпросветработала баралла. Врачла кеслерини участковый медсестралары бла. Ма кесим лично село Привольное выезжала, МКОУ СОШ село Привольное. Активный беседала, санпросветработала этип, андан сора миллет былай более-менее сорууларына ответле тапханла, келип-келип этдирелле. Сизде да болуш керек, къарайбыз. Активно да, терапевтлерибиз бек активно ишлейдиле бизни да. Районда специальный кабинет, прививочный кабинет да ачханбыз. Кёп адам, алнында кёп адам энди былай сагъыш этип, сомневаться этип келе эди. Бюгюн кюнде кеслери адамла келип, этигиз, биз разыбыз деп кёп адам келеди. Коронавирус ауруугъа къаршы этилген прививка адамланы саулукъларына бек уллу джарайды. Аны къайсы бирибиз да этдирирге кереклибиз. Чотчаланы Ахмат, Джегутанов Роберт, джангылыкъла. Къанаматланы Абдулну джашы Хамитни къуру бизни республиканы ичинде къой эсенг, Россияны башха шахарларында да кёпле таныйдыла. 97 джыл болгъан къазауатны ветераны, капитан чыны бла сау джашауун сюйген джуртуна къуллукъ этип ашырып барады. 63 джыл толду ол юй бийчеси бла бирге юйдеги къурап джашагъанларына. Бу байрам кюнню белгилей республиканы ЗАГС къуллукъчулары Къанаматлагъа къонакъгъа келип алгъышладыла. Андан Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Къанаматланы юйлери хаманда къонакъдан толуду. Хамит бла сау республика ёхтемленеди. Ол эркишиликни, джигитликни юлгюсюдю. 41-чи джыл Хамит кесине бир джыл къошдуруп къазауатха кетгенди. Аны уруш джолу Калинин фронтда башланнганды. Ёткюр джаш ротагъа башчылыкъ этеди. Къазауат башланнган кюнде ол капитан чында болады. Мен командириме айтханымда, мени миллетим не терслик болгъанындан хапарым джокъду. Но мен кесими аярыкъ тюйюлме. Мени тенглерим, оруслула, башха миллетле къазауат этген сагъатда, мен аскерден кетсем, мен кесими дезертирге санарыкъма дегенем командириме. Ол себепден мен бир кере да, бир атламда да кесими, миллетими, не да мен сыйын тюшюрмегенме. Миллетими бек сюеме. Миллетими бир да кёбдю иги адетлери, намысы, ёнге кесин джюрютгенин, тиширыулагъа, къартлагъа неме этгени. Билемисиз, бусагъатда кёб адам билмейди. Машинадан тюшюб саламлашмайды кесине. А мен джаш сагъатда ныгъышда олтуруб тургъан къартланы кёрселе, атындан тюшюб, башындан тутуб келиб, къартланы къолларын тутуб, джаш адам. Аладан озуб кетиб, аладан ётгенден сора атына миниб кетиб, ма алай сый бергенле къартлагъа. Ма ол адетлени, ол намысланы къайтарыргъа керекди. Къыйынлыкъда 14 джылны мени миллетим бир затха да къатышмай, не политика, немеге ишлетиб тургъан болмаса, бир тукъум бир политический немеге, джыйылыугъа, немеге къатышдырмагъанла. Ол себебден биз кёб затны тас этгенбиз. Ногъа бюгюн манга кёб адам келелле, джаш адамла. Ма ол культурабызны, ол унутулуб баргъан культурабызны неме этерге, дженгдирирге. Сиз билемисиз, мен терен къарайма. Къанаматланы Хамит бла юй бийчеси Роза бирге джашагъанлы 63 джыл толгъаны бла республиканы ЗАГС-ыны тамадасы Семенланы Елизавета алгъышлаб, кёб джылы сёз айтыб, саугъа берди. Сиз аллай бир джылны бир-биригизге, сабийлеригизге, туудукъларыгъызгъа джюрек джылыуну да бере, тыбыр джылыуну да сакълай ариу джашайсыз. Аллах узакъ ёмюр берсин, деди. Къанаматланы эки сабийлери, юч туудукълары барды. Хамит бла Роза алагъа бек къууанадыла. Роза кеси 25 джылны Черкесск шахарда школа-интернатда ишлегенди. Къазауатны къыйынлыгъын да хапарлада эшитгенча болмайын, кеси сынагъанды. Аны атасы Глоуланы Исмаил да судья болуб ишлей тургъанлай, къазауат башланыб, партизан отрядха къошулуб, немецлеге къаршчы туруб къазауат этеди. Алай а аны атасын немецле тутуб, «Сени джашынг бизге кёб къыйынлыкъла салгъанды, бери келсин ансы, биз сенинден бошарыкъбыз», — деб, уруб, тюйюб къоркъутхандыла. Сора Исмаил атасын джазыкъсыныб келиб, кесин тутдургъанда, атасы, анасы, сабийлери къараб тургъанлай, уруб къойгъандыла. Аллай къыйынлыкъланы кеси кёзю бла кёрген Роза атасына берилген кърал саугъаны да ма бюгюн да джюрегинде сакълаб турады. Къанаматланы юйдегилери кёб къыйынлыкъланы юсю бла атлаб, ма бюгюн да тынчлыкъны, рахатлыкъны сакълаб, сабийлени да ариу халге юйрете джашайдыла. Аллах алагъа энтда кёб джылланы къууанчда джашарча насыб берсин. Джанкёзланы Медина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Миллет кийимле тикген фахмулу къызыбыз, Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени Хапчаланы Зарема къралла арасы кёрмючде гран-приге тыйыншлы болуб, бриллиант ташы бла алтын къыптыгъа ие болгъанды. Джанкёзланы Медина модельер бла тюбешиб хапар айтады. Хар миллетни кесини энчилиги, тили, джашагъан джери миллет кийим бла белгили болады. Бурун заманлада джашла, къызла окъа тигилген кёлеклени, чепкенлени кийиб, омакъ болуб, тойлагъа, къонакъгъа баргъандыла. Омакъ той кийимлери уа алтын, кюмюш кямарла, тюймеле, мынчакъла, токъмакъла бла джасалгъандыла. Бюгюн кюнде аллай сейир кийимлени хар бир адам да тигиб баралмайды. Эресейни суратчы-модельерлерини союзуну члени, чемер къоллу тиширыу Хапчаланы Зарема тикген миллет чепкенле алай ариу кёрюнедиле, керти джанлары болгъанча. 2020-чы джыл пандемия барамталыкъ этиб, Эресейни джер-джеринде ётерик кёрмючлени онлайн бардыргъандыла. Калмыкияда Элиста шахарда бардырылгъан Эресей арасы кёрмючде Зарема биринчи орунну алыб, гран-при, бриллиант ташы бла алтын къыптыгъа ие болгъанды. Джылны аллында программа джазабыз. Сора ол программаны ичинде бизни барлыкъ джерлерибиз белгили эди. Бир фестивалыбыз Москвада, бир фестивалыбыз Ленинградда. Ма алай, ма алай джазылыб тура эди. Сора бу аурууну юсю бла биз баралмагъандан, Элистада да бир программабыз бар эди. Андан звонить этелле да. Энди бу аурууну юсю бла, келигиз, дистанционно ётдюрейик, бу фестиваль ётерге керекди, дейле да, дистанционно ма бу фестивальны ётдюрдюк. Аллай бир адам бар эди эришиуде? Энди сау Эресейден, хар городдан, хар республикадан кёб эдиле адамла. Эришиуге да бек, къалай айтайым, кючлю, кеслерини ишлерин билген бек кёб адам бар эди, Аллах игилик берсин. Ишлеген адамла бары да миллет, халкъны кийимлерин кёргюзтюрге келген адамла элле ала барысы да. Ол себебден аурууну юсю бла джыйылалмагъан эдик да, аны кесибизча ётдюрюб, кесибизде, Этген ишлерибизни картха алып, киногъа алып, ары ийип, джазып, не керекли бар эсе да, хар чепкенни хапарын джазып, немесин джазып, этилгенин, магъанасын джазып, алай ийген эдик. И андан сора да кёрмюш этген эдик, къызланы кийиндирип, кёрмюш этген эдик. Зарема Эресейде, аны тышында да кёп эришиулеге къатыша келгенди. Къайры барса да, миллетибизни, республикабызны атын иги бла айтдырып, биринчи орунлагъа ие болуп тургъанды. Буланы почта бла ийдиле, дипломларын, буклетлерин, статуэтканы почта бла ийдиле. А награданы Москвада, ма бу 21-чи джылда октябрда берликдиле, чакъырып. Арт кёзюуде саулай дунияда миллетни энчилигин танытхан, ёмюрлени теренинден келген затлагъа уллу магъана бере келедиле. Мындан ары да тарихибизни унутмайыкъ, ата-бабаларыбыздан къалгъан затланы тута, сыйлай билейик. Заремагъа уа мындан ары да уллу джетишимле теджей, ишингден къууан дейбиз. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Гитче Къарачай район. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Сизни уа ингирги бериулерибизге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.